Good morning everyone. Bo khe chung Gulu bai phailai mi na. Bini mumung khe phai ya khou. Gulu no aini kangkhong sahka kari se school wo thanng ni hing ye mkhaihlai mi. Lama rao bu chaya khe ba, akhe no ma thannglai ja. Hing khe bu bini juta rao harpih srohma no hing ye. Abo dei khe bo no bam tui ye thannglai ja mi. Bor khe no salpurti ma mkhaihlai ou, ma thannglai ja ou. Mungha khe ma kroi. Jepho, phrung ni hing phrung sa ba. Jang time bu sa ting le short ong tham baluh mi. Apho do ma tong ha jai khe. Phrung ni hing phrung sa ba, education is the key to progress hing samo ba. Education is the only key to progress. Abo ya hing chrai no pho. Abo dei khe education khaoh wo gyan chusa ri nai hing ye. Akhe mon kau na. Joto pho no taoh le phrunglai nai chrai rao no, bsa rao no phrung naima le sleh phrung ya, joto no phrung ou. Abo dei khe chung pho phrung ni hing ye manglai ja mi. Kami chuh mi abo ya reng pho kosto khe no. Bohouh bai baohlai no ma phrung nai ha, bsa mtui no le. Abo ha na. Do. Yakgu chá malai phi nai. Bo khe Gulu aini bkong sahka wo kamo. Hing khe bo khe keha memory pho no ongphi ha na khnang. Torla ongphuh pho bung pho si ya naima. Je mpha song, mma song bo dei khe se tuinang ye phrung ou. Hingmo si ya naima khe ye keha, ma hinai memory laruh tuimo phung ha na. Liha. Gulu, maha si sanai de. Gulu, do you want to speak?